מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף מ"ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא גייט געברענגט א מחלוקת צווישן רבה מיט רב חסדא, זאג איך דעם געדאנק פון הואיל, קען איך נוצן אזא תירוץ פאר א מענטש, דאס הייסט עס איז עובר געווען א זאך, נאר וואס איך קען זאגן ווייסט וואס, איך קען עס מסדר זיין, הואיל. לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. די גמרא געהאט א שאלה אזוי, א מענטש שטייט אויף יום טוב און ער גייט קאכן, ער גייט באקן א זאך, אבער זיין זיין מחשבה איז, איך גיי דאס מאכן לחול, וואס איך גיי יעצט באקן, וואס איך גיי יעצט קאכן איז פאר מוצאי יום טוב. און די שאלה איז, באקומט ער מלקות אויף אזא זאך צו נישט? דאס הייסט אזוי, ס'איז אוודאי א איסור צו גיין קאכן מיום טוב לחול, דאס איז קלאר אזוי. נאר די שאלה איז באקומט ער מלקות אויף דעם צו נישט? איז רבה האט געהאלטן, איך קען זאגן דעם געדאנק פון הואיל, און ממילא זאג איך אזוי, דו איד האסט טאקע געקאכט, דו האסט געקאכט א זאך באיסור, דאס הייסט געקאכט מיום טוב לחול, נאך קען איך למעשה זאגן, הואיל, וואלסטו ווען געהאט געסט וואס קומען יעצט אן אינמיטן יום טוב, געסטו דאך די עסן צו דיינע געסט, קומט דאך אויס אז למעשה האסטו געקאכט פאר דיינע געסט, וואס דיינע געסט זענען געקומען היינט אויף יום טוב, אויב אזוי האסטו געקאכט מיום טוב ליום טוב, און ממילא דו קאכסט מיום טוב ליום טוב, קיין מלקות קען איך דיר נישט געבן אויף דעם. רב חסדא האט געזאגט ניין, דעם געדאנק פון הואיל, אזא סארט תירוץ איך קען דאס נישט נוצן, און ממילא קומט דאך אויס, הגם דו קענסט זאגן וואלט איך ווען געהאט געסט, אבער זאגט רב חסדא למעשה, דו האסט דאך געקאכט ווייל דו האסט געוואלט האבן דעם עסן פאר נאך יום טוב, אויב אזוי האסטו געקאכט מיום טוב לחול, אז דו קאכסט מיום טוב לחול באקומסטו מלקות. צו זאגן הואיל, וואלט ווען, דעם תירוץ ארבעט נישט. ממילא האב איך געהאט א מחלוקת, רבה זאגט איך זאג יא דעם געדאנק פון הואיל, און רב חסדא זאגט ניין, איך קען נישט זאגן אזא זאך ווי זאגן הואיל. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא, די לעצטע פינף שורות דף מ"ז עמוד א'. זאגט די גמרא, שלח ליה רב חסדא לרבה ביד רב אחא בר רב הונא. רב חסדא, וואס ער געהאלטן מען קען נישט זאגן הואיל, האט געשיקט א מעסעדזש צו רבה וואס ער געהאלטן מען קען יא זאגן הואיל ביד רב אחא בר רב הונא. פרעגט אים אזוי, מי אמרינן הואיל, זאגט מען טאקע הואיל? איז דאס טאקע אמת מען זאגט הואיל? והתנן אונז האבן א געלערנט א משנה, א משנה אין מכות. יש חורש תלם אחד וחייבין עליו משום שמונה לאוין, ס'דא אמאל א מענטש וואס ער אקערט איין שורה אין זיין פעלד און ער באקומט אכט מאל מלקות אויף דעם, ער איז עובר אכט פארשידענע לאווים און ער באקומט אכט מאל מלקות אויף דעם, 312 קלעפ גייט מען אים געבן אויף דעם. וויאזוי האלט זיך דאס? זאגט ער אזוי, החורש בשור וחמור, דער מענטש נעמט א שור וחמור צוזאמען, אונז ווייסן דאך מדאורייתא איז אסור צו מישן א שור מיט א חמור צוזאמען, און ממילא איז דאס דיין ערשטע לאו, אויף דעם אליינס באקומסטו מלקות. יעצט נישט נאר דאס, והן מקודשין, יעצט דער שור איז א איז א קרבן, און ממילא אז דו נוצט דיך מיט א קרבן, דאס אליינס אז דו נוצט א קרבן פאר דיך פריוואט, ביסטו עובר נאך א לאו, און ממילא באקומסטו נאכאמאל מלקות. יעצט די חמור, די חמור קען נישט זיין קיין קרבן, נאר ס'איז באלאנגט צו הקדש, אז ס'באלאנגט צו הקדש ביסטו עובר אויף מעילה, האסטו נאכאמאל נאך א לאו וואס דו ביסט עובר. יעצט חוץ דעם וכלאים בכרם, ס'איז דא געווען דא אויפן ערד קערנדלעך, חיטים, שעורים, מיט אביסל גפן, און ממילא ווען דו אקערסט יעצט, פשט איז דו זייסט איין די קליינע קערנדלעך דא, איז האסטו עובר געווען אויף כלאים, האסטו נאך א לאו וואס דו ביסט עובר. יעצט חוץ דעם, פונקט די יאר איז געווען שביעית, און ממילא פאר די זריעה, פשט ביסטו געגאנגען איינזייען אינמיטן שמיטה יאר, באקומסטו נאכאמאל מלקות. ביום טוב, דו האסט געמאכט די חרישה אויף יום טוב, באקומסטו נאכאמאל מלקות. כהן ונזיר, צו זיין מזל איז ער געווען א כהן און א נזיר, וואס יעדער איינער פאר זיך האט ער דאך א איסור זיך מטמא צו זיין, און א בית הטומאה, און דער פעלד וואס איז דא געווען איז געווען א פלאץ וואס איז געווען טומאה, און ממילא וויבאלד ער איז א כהן און וויבאלד ער איז א נזיר, פאר יעדע טומאה וואס ער האט זיך מטמא געווען, אלס כהן באקומט ער מלקות, און אלס נזיר באקומט ער מלקות, און ממילא האסטו דא א פאל וואס דו באקומסט דא אכט מאל פארשידענע מאל באקומסטו מלקות, און ממילא זאגט די גמרא ס'איז דא אמאל, די משנה זאגט אונז, ס'איז דא אמאל א מענטש אקערט פשוט איין שורה אין זיין גארטן, איין שורה אין זיין פעלד, און ער גייט באקומען אויף דעם אכט מאל מלקות. ממילא פרעגט די גמרא אזוי, ואי אמרינן הואיל, אויב ס'איז אמת וואס דו זאגסט אונז אז ס'איז דא אזא געדאנק ווי הואיל, אויב אזוי פרעגט רב חסדא, אחרישה לא ליחייב, לכאורה אויפן זעקסטן לאו, דאס וואס אויפן חרישה אויף יום טוב דאס באקומסטו מלקות, לכאורה לא ליחייב, זאל נישט באקומען קיין מלקות אויף דעם, פארוואס? הואיל וחזי לכיסוי דם ציפור, ווייל איך קען דאך זאגן, וואלט ווען ער געהאט דא א ציפור וואס ער דארף מאכן די מצוה פון כיסוי הדם, פשט איז, ער האט געשחט'ן א פייגל, ער האט געשחט'ן א חיה, מוז ער דאך מאכן די מצוה פון כיסוי הדם, מוז ער נעמען אביסל ערד, וואס איז טרוקענע ערד, און ער מוז גיין מאכן די מצוה כיסוי הדם. איז יעצט קען איך דאך זאגן, אז איך זאג הואיל קען איך זאגן, ווייסט וואס, דער מענטש האט טאקע דא געארבעט מיט די ערד, אבער דו ווייסט פארוואס ער האט געארבעט מיט די ערד? דאס איז נישט געווען סתם אזוי ווייל ער האט געוואלט מאכן חרישה, נאר ער האט געוואלט מקיים זיין די מצוה פון כיסוי הדם, וואס דאס איז דאך א חלק פון אוכל נפש, ווייל אז ער שעכט א זאך מוז ער מאכן כיסוי הדם. און ממילא פרעגט רבה, לפי דיר רב חסדא ווי דו זאגסט דעם געדאנק מען קען זאגן הואיל, זאגט דער חרישה איז געווען לצורך כיסוי הדם, הואיל וואלט ווען ער יעצט דא געהאט א פייגל וואלט ער דאך גענוצט דעם ערד פאר כיסוי הדם, איז דאס דאך נישט ערגער ווי א מענטש זאגט וואלט איך ווען דא געהאט געסט געב איך זיי מיין עסן. און ממילא פרעגט אים, וואס זאגסטו מיר אז וואס? אז איך בין עובר אויף אכט לאווים? לכאורה, איינס פון זיי קען איך ארויסנעמען, און ממילא זאל איך אים נאר געבן זיבן מאל מלקות, אבער נישט אכט מאל מלקות. איז אמר רב פפא, זאגט רב פפא בר שמואל באבנים מקוזלות, ביסט גערעכט, אבער וואס בעצם דא רעדט זיך אין אזא סארט פאל, אז די שטיינדלעך זענען געווען גרעסערע שטיינדלעך, און ממילא, כיסוי הדם מוז איך מאכן מיט ווייכע ערד, מיט אביסל זאמדיגע ערד, מה שאין כן אז איך האב גרעסערע שטיינדלעך קען איך דאס נישט נוצן צו גיין מאכן כיסוי הדם, און ממילא במציאות איז דא נישט שייך די מעשה פון כיסוי הדם מיט דעם סארט ערד, און ממילא זאג איך דיר, פאר די חרישה ביום טוב קומט זיך די מלקות. פרעגט די גמרא איין מינוט, ראויות לכותשן, מען קען עס דאך צומאלן, אין הכי נמי די שטיינדלעך אזוי ווי זיי זענען יעצט קען איך זיי נישט נוצן, אבער למעשה האט ער דאך א וועג, ער קען זיי גיין צומאלן, אז ער גייט זיי צומאלן אויב אזוי קען ער עס דאך ווייטער נוצן. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וכתישה ביום טוב מי שרי? עפעס כתישה ביום טוב מעג ער עפעס טון? ער קען דאך נישט טון קיין כתישה, אויב אזוי קומט דאך אויס די שטיינדלעך וואס ער האט דא, קען ער נישט מאכן קיין כיסוי הדם דא, אז ער קען נישט מאכן קיין כיסוי הדם אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס ער איז עובר. איז איין תוספות, לכאורה, אזוי ווי איך קען מאכן כיסוי הדם, אויב אזוי וויבאלד יעדע זאך וואס צורכי אוכל נפש קען איך מאכן, פארוואס זאל ער נישט קענען נעמען די שטיינדלעך, זיי גיין צומאלן, און שפעטער מאכן כיסוי הדם? אויף דעם איין תוספות מיט די ראשונים. אויף דעם פרעגט די גמרא, ווייסט וואס, דו זאגסט מיר אזוי, צומאלן מעג איך נישט, און ממילא וויבאלד איך קען גארנישט טון דערמיט, שטיי איך דא מיט שטיינדלעך, וואס איך קען זיי נישט נוצן פאר כיסוי הדם, אויב אזוי ביסטו מיר מסביר, וועגן דעם באקום איך אכט מאל מלקות. פרעגט ער, איין מינוט, ראויות לכותשן כלאחר יד, אבער למעשה ס'איז דאך יא דא א וועג, דאס הייסט מדאורייתא קען עס דאך מאכן כלאחר יד, אין הכי נמי רבנן לאזן נישט, און ממילא א דרבנן'דיגע לעוועל ביסטו עובר, אבער למעשה מדאורייתא האב איך א וועג, ווען איך מאך עס כלאחר יד, און ממילא זאל מיר דאס העלפן אויף אזוי ווייט צו זאגן הואיל, וויבאלד מדאורייתא האט ער דאך א וועג דאס צו טון, און ממילא קיין מלקות זאל איך אים נישט מחייב זיין. נישט אז איך זאג פאר דיר אוודאי גיי עובר זיין א דרבנן, ס'איז דאך אלעס נאר אין א הואיל, הואיל וואלט ער ווען געקענט טון אזא זאך, און ממילא וויבאלד מדאורייתא האט ער א וועג וואס ער קען זיך מסדר זיין, אויב אזוי פרעגט די גמרא לכאורה קען עס דאך מאכן כלאחר יד, און ממילא פרעג איך דיר ווייטער, וואס זאגסטו מיר איך באקום אכט מאל מלקות, די חלק פון חרישה, לכאורה דאס קען איך זיך פטר'ן דערפון. ענטפערט די גמרא ניין, מען רעדט דא בצונמא, מען רעדט דא פון גרעסערע פון הארטע שטיינער, און ממילא וויבאלד ס'איז סלעים דא די גאנצע ערד, מען קען נישט גיין און נעמען אזא ערד און עס צומאלן, אפילו כלאחר יד וועט נישט ארבעטן. פרעגט די גמרא איין מינוט, צונמא בר זריעה? איז דען צונמא בר זריעה? איינע פון די איסורים איז דאך עובר, איז דער וואס איז זורע אויף שביעית. אויב זאגסטו מיר מ'רעדט דא פון הארטע ערד, קומט דאך אויס די קערנדלעך וואס דו האסט דא איינגעפלאנצט, האסטו גארנישט איינגעפלאנצט, ס'איז א הארטע ערד, און ממילא קיין כלאים איז נישט דא, קיין שביעית איז נישט דא, און ממילא פרעגט ער, אויב זאגסטו מ'רעדט דא פון אזא סארט הארטע ערד, אויב אזוי שטימט די גאנצע ליסט מער נישט, עס איז זיכער נישט קיין אכט, אפשר איז עס זעקס, אדער אפילו נאך ווייניגער פינף, און ממילא פרעגט ער אים וויאזוי קענסטו מיר געבן אזא תירוץ? ענטפערט ער ווייסט וואס, מען רעדט דא צונמא מלמעלה ועפר תוכיח מלמטה, מען רעדט דא פון די אויבערשטע שיכט, דאס איז געווען הארט, און ממילא דארטן קען איך נישט מאכן קיין די מצוה פון כיסוי הדם, די אונטערע חלק דארטן איז יא ווייך, דארט קען איך איינפלאנצן, און ממילא ווען דו האסט גענומען דיין קערנדלעך האסטו עובר געווען זריעה, האסטו געווען עובר געווען אויף כלאים, און ממילא פארשטיי איך פארוואס דו ביסט עובר אכט מאל, קיין מצוה פון כיסוי הדם קען איך נישט טון, און ממילא אויב אזוי קען איך נישט זאגן הואיל, און אלע אנדערעס קען איך יא טון ממילא ביסטו עובר אכט מאל. פרעגט ער אים איין מינוט אויב אזוי ותיפוק ליה משום עפר תוכיח, אויב זאגסטו מיר אז וואס פון אונטן איז געווען ווייך, קען איך דאך נוצן די אונטערע ערד צו גיין מקיים זיין די מצוה פון כיסוי הדם, אויב אזוי ווייטער קומט צו צוריק, כיסוי הדם קען איך זאגן הואיל. איי פון אויבן איז הארט, ביסטו גערעכט אויבן איז טאקע הארט, אבער אונטן איז דאך ווייך, אז אונטן איז ווייך קען ער נוצן די ערד צו גיין מאכן כיסוי הדם. אלא אמר מר בר רב אשי נאר זאגט רב אשי, מען רעדט דא בטינא, מען רעדט דא אז ס'איז פשוט בלאטעדיגע ערד, און ממילא וויבאלד ס'איז בלאטעדיגע ערד, אויב אזוי קיין מצוה פון כיסוי הדם קען איך נישט טון. פרעגט די גמרא איי וטינא בר זריעה היא, איז דען טינא עפעס א ערד וואס איך קען גיין איינפלאנצן אין דעם, און ווייטער שטימט עס דאך נישט. זאגט די גמרא ווייסט וואס, מען רעדט דא במתינתא, מען רעדט דא פשוט א ערד וואס איז פשוט זייער קלעבעדיג, דאס הייסט מען רעדט דא אין אזא סארט פאל, די זריעה קען איך יא מאכן, כיסוי הדם קען איך נישט מאכן ווייל אפילו איך וויל פרובירן צו צומעקן, צו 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 קליינער מאכן די גאנצע ערד וועט עס אנהייבן צו קלעבן צוזאמען, און ממילא בקיצור מען רעדט דא אין אזא סארט פאל, זריעה קען איך יא מאכן, און מיט די מצוה פון כיסוי הדם קען איך נישט מאכן, און ממילא פארשטיי איך זייער גוט, קומט דאך אויס אז איך בין עובר אכט לאווים, און ממילא זאגט די גמרא דאס איז געווען די מעשה, און ממילא קיין קשיא פרעגן צו מען זאגט יא הואיל, מען זאגט נישט הואיל, דאס קענסטו מיר נישט פרעגן פון דא. זאגט די גמרא ווייטער, איתיביה אביי, פרעגט אביי אזא קשיא, המבשל גיד הנשה בחלב, איינער וואס איז מבשל גיד הנשה אין מילך, דאס הייסט ער נעמט א גיד הנשה, וואס אונז ווייסן דאך גיד הנשה איז אסור צו עסן, אוודאי בשר בחלב איז א איסור, איז יעצט וואס ער טוט, איז ער נעמט גיד הנשה און ער קאכט עס אין מילך אינעווייניג, איז וועלכע טאג איז עס געווען? ביום טוב, עס איז געווען אויף יום טוב נאך אויכעט. ואוכלו, און ער האט עס געגעסן נאך אויכעט. אויף דעם זאגט מען דא, די הלכה איז לוקה חמש, קומסט דיר 195 קלעפ, פינף מאל מלקות קומט זיך דיר ווייל דו האסט פינף, דו האסט עובר געווען פינף לאווין, איז די גמרא מסביר, לוקה משום מבשל גיד ביום טוב, די ערשטע זאך וואס דו באקומסט מלקות דערפאר איז, אז דו האסט געקאכט א זאך, דו האסט געקאכט אויף יום טוב א זאך וואס דו קענסט נישט עסן, פשט איז, ס'איז נארמאל יום טוב מעגסטו נעמען א זאך וואס איז צורך אוכל נפש, אז דו האסט געקאכט גיד הנשה אויף נישט א זאך וואס דו מעגסט עסן אויף יום טוב, אויפן בישול אויף יום טוב ביסטו עובר. יעצט ולוקה משום אוכל גיד, די צווייטע זאך איז, אז דו ביסט אוכל אויף דעם וואס דו עסט דעם גיד הנשה, די תורה שטייט דאך מ'טאר נישט עסן קיין גיד הנשה, אז דו האסט יא געגעסן ביסטו עובר, האסטו עובר געווען א לאו באקומסטו מלקות. די דריטע זאך איז, ולוקה משום מבשל בשר בחלב, די תורה זאגט אונז לא תבשל גדי בחלב אמו, און ממילא אז דו קאכסט, וויבאלד די תורה זאגט עס דריי מאל, לערן איך ארויס פון דעם אז אפילו קאכן בשר בחלב איז א איסור, און ממילא באקומסטו נאכאמאל מלקות. ולוקה משום בשר בחלב. האבן מיר יעצט געזאגט, ולוקה משום אוכל בשר בחלב, די פערדע זאך איז ווייל דו עסט בשר בחלב, ווייטער די תורה זאגט אונז לא תבשל גדי בחלב אמו, און ממילא אפילו עסן טאר מען נישט, נישט הנאה האבן טאר מען נישט, נישט קאכן טאר מען נישט, און ממילא פון דעם באקומסטו נאכאמאל מלקות, און די פיפטע זאך איז ולוקה משום הבערה, פאר דאס וואס דו האסט אנגעמאכט א פייער אויף יום טוב, וואס ווען מעגסטו מאכן א פייער דאס איז דווקא לצורך אוכל נפש, אבער דא איז דאך אלעס א זאך וואס דו קענסט נישט עסן, אז דו האסט געטון א זאך, דו האסט געמאכט א פייער א מלאכה, אויף נישט צורך אוכל נפש, אויב אזוי ווייטער באקומסטו מלקות אויף דעם. און ממילא האב איך דא סיי אויפן קאכן אויף יום טוב, און סיי אויף אנמאכן די פייער, דאס זענען צוויי פארשידענע זאכן. און ממילא פרעגט אים אזוי, זאגט אביי, ואי אמרינן הואיל, אויב זאגסטו רבה אז מען קען זאגן דעם געדאנק פון הואיל, פרעג איך דיך, איין מינוט, דו זאגסט מיר ביסט עובר, און די פיפטע זאך איז אנמאכן דעם פייער. אויב אזוי פרעג איך דיך, אהברה לא ליחייב, לכאורה וויאזוי קענסטו אים געבן מלקות אויף דעם וואס ער מאכט אן א פייער, אויף דעם קענסטו אים נישט געבן קיין מלקות, ווייל הואיל דחזי ליה לצרכו, איך קען דאך זאגן הכי נמי די מינוט וואס איך האב אנגעמאכט די פייער, יעצט בעצם האב איך געטון א זאך וואס איך טאר נישט, אבער הואיל וויבאלד די זעלבע פייער וועל איך שפעטער נוצן צו מאכן א זאך פאר מיך לצורך אוכל נפש, קומט דאך אויס אז מיין פייער איז געווען א פייער וואס איך האב געמעגט מאכן, און ממילא פרעגט אביי, אויב זאג איך דעם געדאנק פון הואיל, וויאזוי קענסטו מיר זאגן אז איך בין עובר אויף הבערה? זאג הואיל, הואיל וויבאלד אין א מינוט ארום גייט ער מאכן א תבשיל, גייט ער קאכן א זאך וואס ער מעג יא עסן אויף יום טוב, אויב אזוי איז די גאנצע הבערה נישט געווען קיין איסור, און ממילא פרעג איך דיך, וואס זאגסטו מיט די פיפטע איז הבערה, לכאורה הבערה דארף מען ארויסנעמען, דאס וואלט נישט באלאנגט אין די ליסט, און דו באקומסט נישט קיין מלקות אויף דעם. אמר ליה האט אים געזאגט, ווייסט וואס, אפיק אהברה ועייל גיד הנשה של נבילה, זאגט ער, ווייסט וואס, ביסט גערעכט, הבערה טאקע פאסט נישט אריין דארטן, און וואס, איך מוז ארויסנעמען הבערה, און וואס לייג איך אריין אנשטאטס דעם, וואס איז די פיפטע זאך, אפיק הבערה ועייל גיד הנשה של נבילה, אז מען רעדט דא אז ס'איז געווען די גיד הנשה וואס ער האט געגעסן, וואס ער האט געקאכט, איז געווען של נבילה, און ממילא די נבילה, אויפן נבילה עסן, אויף דעם אליינס באקומסטו נאכאמאל א לאו, און ממילא די פיפטע איסור, האב איך דעם איסור פון עסן נבילה. און ממילא פרעגט די גמרא, איין מינוט, והתניא אונז האבן דאך געלערנט, רב חייא, רב חייא האט געזאגט, לוקין שתיים על אכילתו ושלש על בישולו, רב חייא האט געזען די גאנצע ליסט, און ער האט געזאגט פון די גאנצע ליסט האב איך צוויי וואס ער איז עובר ווייל ער האט געגעסן, ווייל ער האט געגעסן דאס איז זיין איסור, דאס זענען צוויי, און דריי פון זאך איז ער עובר פארוואס וויבאלד ער האט עס געקאכט. און ממילא פרעגט די גמרא, בשלמא אויב די פיפטע זאך איז הבערה, איז א וועג פון קאכן און אויף דעם באקומסטו מלקות, האב איך טאקע צוויי וואס איז עובר לגבי די אכילה, און דריי וואס איז עובר דורכן בישול. אבער ואי איתא אויב ס'איז אמת, שלש על אכילתו מיבעי ליה, אויב זאגסטו מיר אז די פיפטע זאך איז געווען די פון גיד הנשה, און ממילא גיד הנשה איז דאך נאכאמאל א וועג פון עסן, אויב אזוי קומט דאך אויס יעצט, איך האב דריי וואס ער באקומט מלקות, דריי חלקים פון די פינף זענען זיין אכילה חלק וואס אויף דעם באקומט ער מלקות, און נאר צוויי פון זיי זענען די וועג פון קאכן. און ממילא פרעגט אים, אויב זאגסטו מיר אז איך נעם ארויס דעם הבערה, דעם תבשיל, און פאר דעם באקומסטו מלקות אויפן וועג ווי דו האסט עס געקאכט, און איך לייג אריין אנשטאטס דעם נאכאמאל א סארט וואס דאס איז אסור, אויב אזוי פרעג איך דיך, קומט דאך אויס אז דו באקומסט מלקות דריי מאל אויפן עסן, און נאר צוויי מאל אויפן וועג פון קאכן, און רב חייא האט געזאגט ס'איז פארקערט, אז די ברייתא איז אויסגעשטעלט צוויי מאל באקומסטו מלקות אויף דעם וואס דו עסט, און דריי מאל באקומסטו מלקות אויפן וועג ווי דו דו קאכסט עס. ממילא זאגט די גמרא ווייסט וואס, אלא אפיק הבערה, מען דארף ארויס נעמען הבערה, דאס מוז איך זאגן, הבערה מוז איך ארויס נעמען פון דא, נאר וואס, ואייל עצי מוקצה, איך לייג אריין אנשטאטס דעם עצי מוקצה, פשט איז דער מענטש איז געגאנגען, ער האט געקאכט זיין פלייש דא, דען זיין גיד הנשה האט ער געקאכט אויף עצי מוקצה, דאס הייסט די הלכה איז, אויף שבת, איך מוז צוגרייטן א זאך אז איך וויל עס עסן, דאס הייסט טאמער איך האב א זאך וואס איך האב בכלל נישט געהאט קיין כוונה איך וויל עס נישט האבן דעם שבת, איך גיי עס נישט נוצן דעם שבת, פשט איז דער מענטש האט זיך מקצה געווען פון דעם, דעם שבת גיי איך דאס נישט האבן, איז מוז איך האבן א הכנה, איך מוז זאגן אז דאס וויל איך יא נוצן דעם שבת. און ממילא דא האט ער געהאט העלצער וואס ער האט מחליט געווען די העלצער גיי איך נישט נוצן דעם שבת. איז יעצט גייט ער דא מאכן זיין גיד הנשה, איז ער מחליט ווייסט וואס לאמיר נעמען די העלצער, און ער גייט זיך יעצט באנוצן מיט מוקצה. און ממילא יעדע מינוט וואס ער נוצט זיך יעצט מיט די מוקצה, איז ער עובר אויף דעם וואס ער נוצט, וואס ער באנוצט זיך מיט א מוקצה'דיגע זאך. און ממילא זאגט די גמרא, דאס איז דאך יא שוין נאכאמאל א וועג פון תבשיל, אויב אזוי קומט יעצט אויס, טאמער איך לייג אריין דעם הבערה נעם איך ארויס, אבער אנשטאטס דעם לייג איך אריין א צווייטע סארט תבשיל, א צווייטע וועג פון קאכן, דאס איז געווען די איסור און אויף דעם באקומסטו מלקות, וואס נוץ איך? עצי מוקצה. אויף דעם וואס דו האסט גענוצט עצי מוקצה, דו האסט גענוצט העלצער וואס דו ביסט נוצט פאר מוקצה, אויב אזוי פאר דעם באקומסטו מלקות, און ממילא האב איך ווייטער פינף, און ממילא זאגט ער קיין הואיל קען איך נישט זאגן דא. איי ער זאגט טאקע יא הואיל, זאג אויף די עצי מוקצה, ווייסט וואס, אין הכי נמי די מינוט ווען איך נוץ זיך, למעשה האב איך עובר געווען, אבער אין א מינוט צייט גיי איך דאך אפשר ארויפלייגן דארטן א תבשיל וואס איך מעג יא קאכן, אויב אזוי זאל איך זאגן הואיל אויף די עצי מוקצה אויכעט. ממילא פרעגט די גמרא אזוי, נישט נאר, דארף מען אויסשמועסן אזוי, לכאורה אזוי ווי הבערה, האסטו מיר געקענט טענה'ן, די הבערה לכאורה קען איך זאגן הואיל, אויב אזוי לכאורה פאר די עצי מוקצה זאל איך אויך קענען זאגן הואיל, און די תירוץ אויף דעם איז, אז הבערה איז פשט איז די מינוט איך האב אנגעצינדן דעם פייער, יעצט האב איך עובר געווען, און ממילא יעצט וואס געשעט שפעטער איז נישט רעלעווענט, און ממילא די זעלבע אנצינד וואס איך האב עובר געווען קען איך אדער נוצן פאר א זאך וואס איך טאר נישט מאכן, אדער פאר א זאך וואס איך טאר יא מאכן, און ממילא דעמאלטס קען איך זאגן הואיל אז די אנצינדן פייער איז געווען בעצם פאר די שפעטערדיגע זאך וואס איך האב יא געמעגט מאכן. מה שאין כן דא לגבי עצי מוקצה, יעדע מינוט וואס מיין עצי מוקצה ברענט, איך נוץ זיך מיט א זאך וואס איז מוקצה בין איך עובר, און ממילא אפילו איך גיי נוצן די עצי מוקצה שפעטער פאר א זאך וואס איך מעג טון, דאס האט שוין נישט קיין שייכות מיטן פריערדיגן נוצן, די פריערדיגע נוצן איז איין נוצן, און די שפעטער נוצן איז נאכאמאל א נוצן, און ממילא זיי האבן נישט קיין שייכות, איז קען איך נישט זאגן הואיל וויבאלד ווען איך וואלט ס'איז נישט דא פאסט נישט דא אריין, ווייל יעצט ווילאנג ס'ברענט, ווילאנג איך האב אויף דעם א זאך וואס איך טאר נישט טון, בין איך עובר ווען איך נוץ די עצי מוקצה, ממילא קען איך נישט זאגן דעם געדאנק פון הואיל. און ממילא זאגט די גמרא דאס איז די סיבה פארוואס די משנה ציילט אויף פינף זאכן. פרעגט די גמרא איין מינוט, ומוקצה דאורייתא? איז מוקצה דען טאקע דאורייתא? אויף דעם זאגט די גמרא אמר ליה אין יא, ס'איז דאורייתא. דכתיב והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו, די תורה זאגט אונז, משה האט געזאגט פאר כלל ישראל ביי די מן, אז זיי זאלן צוגרייטן, און ממילא זעה איך משה זאגט פאר כלל ישראל יעדע זאך וואס דו נוצט אויף שבת מוז זיין א זאך וואס דו האסט צוגעגרייט. יעצט אויף דאס אליינס וואלט נישט געווען גענוג זאלסט באקומען מלקות, ווייל ס'איז נאר ציווי, ווי זעה איך אין דעם א לאו, והאזהרה מהכא, די אזהרה איז פון דא, מלא תעשה כל מלאכה, די תורה זאגט אונז לא תעשה כל מלאכה, איז דו גייסט נוצן א זאך וואס דו האסט נישט צוגעגרייט, פאלט עס אריין אין לא תעשה כל מלאכה, און ממילא באקומסטו מלקות אז דו נוצט א זאך וואס איז מוקצה, א זאך וואס דו האסט דיך מקצה געווען, און יעצט גייסט דיך יא נוצן דערמיט, באקומסטו מלקות, און ממילא דאס איז די פיפטע זאך וואס די משנה אין ביצה ציילט אויף.